Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 17 septiembre killamanta. Kay ñawpaq kaq Pedro p'anqapi hatun yupaynenqa kashan uj, huch'uy yupaynintaq kashan 14. Ajinamanta Tata Diospaq parlaynenqa nishawanchej sapa uj noqanchejman. Chayrayku kasukuq wawakuna hina kaychej. Amataq sunquykichejpaq munasqanta ruwaychejchu, imaraykuchus ñawpaqta manaraq Diosmanta allinta yachashaspa ruwaq kankichej hinataqa. Hinata Tata Diospaq parlaynenqa nishawanchej sapa uj noqanchejman munasqa wawqisniy. Kasukuq wawa hina kananchej tiyan imaynatachá pay kamachiwanchej sapa uj noqanchejta chayman hina purikunanchej tiyan. Amataq sunqunchejpaq munasqanta ruwananchejchu tiyan. Imaraykuchus ñawpaqta manaraq Tata Diosta riqsishaspa imatapis ruwallaq kanchej y mana allinkunata ruwaq kanchej. Chayrayku kunanqa sapa uj noqanchej payta sunqunchejpi hap'ikunanchej tiyan. Chanta Espíritu Santoqa wakichisqa kashan yanapanawanchejpaq. Pikunachus hap'ikuyta munashanku paywan yachachisqa kananpaq, tukuy pichus atinikunku chiqan yachachiyman chayqa llimphuchasqa kanku paynejta. Cristowan ujchasqa kanku ruwanankupaq chanta rikuchinankupaq parlaypi y llank'aypi. Ajinamanta parlawanchej. Espíritu Santulla payqa wakichisqa kashan yanapanawanchejpaq, si noqanchej payta nisunchej sunqunchejman yaykunapaq y atinikusunchej kay chiqan kaq yachachiymanpuni chayqa llimphuchasqa kasunchej paynejta y hinamanta Cristowan ujchasqa kasunchej y rikuchisunchejtaq kay pachaman parlayninchejpi tukuy llank'ayninchejpi Tata Diospaq wawan hina kasqanchejta. Tata Dios yanapawasuchun sapa uj noqanchejta chay mana allin ruwaykunata qunqapunanchejpaq y imaynatachá Tata Diospaq parlaynin kamachiwanchej chayman hina purikunanchejpaq. Kunan Tata Diosmanta mañarikusunchej pay yanapanawanchejpaq. Munasqa tatayku hanaq pachapi kunitan kashanki. Qan uyarimushawayku y qantaq yanapanawaykupaq listo kashanki imaynatachus kay mana allin kawsayta ñawpa mana allin ruwaykunata qhipaman churapunaykupaq y parlayniykiman hinataq chiqanta purinaykupaq. Bendice tukuy wawasniykita pikunachus uyarikamushanku chaykunata. Yanapawaykutaq sapa p'unchay parlaypi y tukuy llank'ayniykupi rikuchinaykupaq kay pachaman qan yanapawasqaykuta. Chay tukuy imata mañarikuyki huchayku pampachasqa kananpaq Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.